Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añár nam óilde Rumana, Rumana hoóde íba. Toi aññí ekkán hotá loi házir ói, onorár hañsé hotá ki hoilé, ze niki añáre attack gorór, ze niki maná gorór, ar ze niki añár duc dór, añár bafor duc dór, tá tuáñráre hoóidde. Tuáñra ki zano, añár maáre hoói hoctó diyé de yían. Malaysia táki añár maáre hórom magar diyé, añár maáre ham gorár diyé. Toi añár maáre bicí hoctó diyé. Hoctó diyar fore te ar óilde añár maa accá, añár maa no hóraf. Toi Malaysia añár 10 10 bou ham goijjé. Toi uggúa kalla gom no hoór, uggúa kalla rakí no fare. Añár maa no hóraf estátolla. Toi ar zará niki attack gorór, ar tuáñráre hoóidde. Tuáñra ar bekkúne attack gorí faror. Tuáñra ar dukk kiyólla honikka no buzór. Añára aijja bái goittá aidde añára hoilla hoctor mazé. Toi hoctó diyan no aiyé. Toi ar Malaysia ttún ki zará tará attack gorór, tuáñráre hoóidde, tuáñra attack gorí faro. Edukkún añáre attack goródde, edukkún maiyafuain de eçé. Body man barazar ikká goré, ikká goré, ín kessú de cúdu añár gán niki dekódde. Tuáñra ar honikka attack no goríba. Añár bisar yían gorí di faile te, toi añáre bekkúne attack goríba. Toi bekkúne buzí faijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.